Mō ōku mātua, te wā e rangatahi ana rāua, kāre e tino matatau ana ki te reo Māori, engari ko tā rāua mahi he ako, he ako, he ako. Ko Tāwhiro rāua ko Ngāpera ka puta ko ngā toka, ko ngā tokoiwa, ā, ko au me ōku tuakana me ōku taina ēnei. E matatau ana mātou ki te reo Māori and nā rāua kē taua kākano i whakatō atu ki a mātou. Ko tōku mahi nāna he ako i te reo ka te ā tōna wā. Ka rau atu i tenei, i tenei kākano hoki ki te kete o, o aku tamariki. Ka kōrero atu au i roto te reo Pākehā, hey, um, go and do the dishes, kāre i whakarongo. Engari i te wā ka kōrero, hey, mahi ngā rīhi, ka whakarongo. Nō reira, nā konā, ahakoa he kino pea ngā whakaaro, he, he akonga ki roto. I ngā rā o mua e pōhēhē ana au he tika, he tika tōku reo, engari ko mārama au i tēnei rā, kei kore he taha anō ki te reo Māori nō reira me ako i taua taha. Engari e, e ngana ana, heoi, e, e ngākaunui ana hoki ki te ako i te reo nō reira, koia taku ara inānei.